Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Trina at tagakawayan Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Ayon-Ayon o Rubio o Bilas family from Shemi Rose Ayon-Ayon ti Europe. Pamilya kan kabaranggayak from Bernadette Saavedra. Lakay ko ni Ricardo Bautista from Leonora Bautista. Cabueñas family ti Barangay Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Especially ni Inang Esther Cantatang Erning from Sharon, Cabueñas. Amin nga Ilocano ditoy Abdul Ali Al-Ajmi ditoy Saudi Arabia from Mark Kevin Rubuaro. Makablaawan ti pamilya, especially nila kay Coador Manangan from Yara Asiana Manangan. Galaw kan Rapisura family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Shout out kani Jasmine Rivera. Jovita Batangan, Olivia Guerrero, Manits Purificacion, Hildo Sugitan, Sheila May, Audrey, Faith Ken, Aaron, from Juliet Sugitan. Pamilyak ni Taabannawag Rizal, Dapapang Jerry kan Mamang Nora Barroga, Janjan, Jeffrey, Judy Ann kan Rovelin, from Jessica Barroga, Tibataan. Makablaawan pa the Dane Arkin, Anika Zoe, Mama Elvie, Papa Jack, kastamat ni J.R. Garaza from Michelle G. ti Stockton, California.
Joel Libaw, Kenneth Sherwin, Angelo kan Israel Ventura at taga Ipet Sudipan La Union from Boss Lunox. Intay nga ron din ituloy abasaan ti surat ni Trina. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nga awan labas. Sapay kumatadda kayo itinasaya at akasasaad. Ilingad na klaangan manang itinagan at Trina at taga Kawayan City, Isabela. Adamat padas ko akayat ko apaikan biyag babaan toy Ferds Caballero YouTube channel. May saak abalasang nga ina. Nasikuganak idagtawa na klaang iti 18 ngam saanan ang nagparparang tinobyok idinaamuan na ama sikugak. Dagiti dadakkel ko ti kadwak anang padakkel iti anak ko. Kat gagangay iti maysa nga ina, kayat kumat ama ipaayan iti narimat ama sakbayan ti anak ko. Sapay kumamanang tamapili mat ama idrama to'y padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumeg. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Naimbagngal daw mo, Trina. Ne, si kamot Tonyo. Apay, ada masapul mo. Awan, umay kayo lang idagasan iti naluom asaba. Piyala ka na ni Boy. Ay na, marwa mo to ni Boy akanayon mo nga ikan iti prutas. Anya ko matidakas na ngay. Naimbag nga rin tanalahing ang mga iti prutas. Umayak tumanin mangtad iti papaya inton bigat. Sigurado ang naluuman iti puon na di bunga ti papayak. Agyaman na ka, Tonyo. Ngam saan mo kumaasansanan ta nakababain. Anya ko mga iti pagbayin ng Trina. Kaslasan tayong magkakaaruba. Sige nga rod, mapanakon. Inakpay suknalan di talon ko. Talaga nagagat ka unay, Tonyo. Awan mo't pamilyam abibiyagam. Awan niya rod ti makayat kanyak. Anya ka ti maramid ko. Amano di mo amo ti agaram. Ay na, tilay bagbagang manan Trina. Sige, inakit din dan eh. Amangan no sa dino pa iti pagturungan ti salitaan ta. Dinsamot Tonyo, dyanangag ko akasarsaritam itay anak ko. Wananang, imay nang idagas iti saba para kano ka ni Boy. Ay na, talaga nagsaya at ni Tonyo, nagagatpay. Kailala lang, taapay nga ginggaita kat di mo't lamang asawan. Mamano din namat kayat ananang? Ay, kas kumaka ni Tonyo, tinagbalin nga ama ni Boy. Ay nananang, nakalagip kayo man ako nakon. Di yun lagipan di laglag a tao. Ada yun ni Tonyo kan kuana. Anya nga tano, agarem kan ka ni Tonyo, adak ko. Alam ni nanang, tilay bagbagana. Pagan ano namot nga itikas kanya kabalasang nga ina, nagado dita tinagpipinta sa babalasang. Anya ti amum nga imag, adak ko. Ay na, sardangan yun ti agara paap nanang, ta saan to mapasamak day ta pampanunutan nyo. Limpyo ti utak ni Tonyo, saan to nga aggusto itikas kanya. Adda ka di trabaho minton bigat? Adda anak ko, apay aya? Ay, kunak no awan. Mapanda ko magpasyari jay parke. Pasensya kan anak ko, adamot trabaho. Sana bale, inton Domingo kalpasan na makimisa ta, mapantantag pasyar. Agpaiso nanang? Wen anak,
Iso nga ano sampay lang ti agyan diti balay, wen? Nanang, mabalin ko ka diti mapaniti balay da Uncle Tonyo. Ha? Anya ko madaramidam ijay? Amang ano maistorbom laang ni Tonyo? Nagmayat ngamin na kayo istorya na Uncle Tonyo. No daduma, agbas basketball kami pa ayanda. Sige, mapan ka. Gamamom ti oras a panag-aawid, Kan saan ka unay nga agbayag ijay, taamangan no maistorbom ni Tonyo. Wan nanang! Ibo na ka pa simbang pet dito ibalay ngam siya ka nagapo iji tsendahan na pok. Wan apong, ada ngamin papanan ni Uncle Tonyo, iso nga intulod na kundi ti balay. Apong, kita nyo, nagadutingtod ni Uncle Tonyo anat natengkan prutas. Ay nakababain apok. Apaya nagadumot ng gagpaiso na kita. Imbagak mo ta saanan apong, ngam impilit naman. Kanak-kanon na kita tapno darasak a dumakal. Ay talaga nagsingpot ni Tonyo. Kuma, kastamot kasingpot ni tatang ko niya, apong. Nay, apaya kala at analagip mo ti amam, apulos asaanan na nagpakpakita. Awan, apong. Apay nga tasaanan na nagpakpakita pa iti amak, apong. Daita, tijak masong batan apok. Iso apang nga asem, tadinak pagdamagan. Amom apong, numadaanak tumanon iti tatang, kayat ko, jekas ka ni Uncle Tonyo. Nagsingpat. Ay, wala apok. Mayat, no kas ka ni Tonyo ti masarakan manon ni Nanang Mau. Tapno sa anton nga agproblema manon. Bami ni Tonyo manang Emmy, nasingpet kan kaayayo na launay ni Boy nga anak ko. Iso nasingedbat kan kuana ni Boy. Baybayak matlatan manang, taawan kat nga rod tinabangunan nga ama ti anak ko. Iso akas taunay aragsak na tunggal agkit kita da adwa. Pagarupan paikit din ni Nanang nga agar-aram kanyak ni Tonyo. Takanayon amang itulod iti komporme apara kan ni Boy. Ngam saan manang, taniboy ti kanayon agagaran na ijibalay. Adamat na amamok iti pagtagilakwan a pagtrab-trabahwak manang. Kumpare ti akin kukwa ti pagtagilakwan. Iso ni Arnulfo, nasingpet alakay. Kanayon ti umay na iti pwesto a pagtrab-trabahwak. Jaknam namaan nga aggusto gayam kanyak manang. Gapota na singpet kan amok nga adda mabalin na itibiyag, inaklon ko idinagaram kanyak. Jakon pinanunot ti estado na itibiyag. Tinapateg, guminawa tibiyag mi, kat maipaayak itinaranyag amasakbayan ti anak ko. Jakon pinanunot ti pakaibabainak, manang. Kasta unay nga unget ni Nanang, idi adda dimmanon ken kuana maipapan kanyak, ken tilakay a karelasyon ko. Apay nga itakala nga sumangpot.
Rabiin, itay pa'y nga ururayan na ka ni Boy. Pasensya kayo, Nanang. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Wanaw, nakisinarak ka manan itilakay amasansan a makita dakad kadwam. Ha? Nanang? Di ko nam siguro katjak maamwadar aramidem Trina. Di ka la nagbainan anak relasyon iti may salakay. Gaputabak nang tinutupambutan. Nanang, ti masakbayan ti anak ko ti pampanunutak. Masakbayan ti anak mo kunam. Katno pa kaibabainan mo ti araramidam. Apay, sigurado ka aday di alakay ti makaitan itinasaya at amasakbayan ni Boy. Wan, Nanang, amo ka maipain na amin nakasapulan ti anak ko. Uray di ako nagtrabaho pa'y. Sigurado ka? Kasanaw numaamwan ti asawa na ti araramidam. Nakasagana ka asumangaw, numaamwan ti asawa na ti maipapankan ka. Nagsinadan iti asawa na, Nanang. Addan iti abroad ti asawa na. Uray pa ay. Ay na, anak ko ay Di ka mutlaplapdan kat amang ipaay itinaranyag amasakbayan ti anak mo. Gamsaan kumabot akas taawagas. Pasensya kayo, Nanang. Ngam para iti anak ko, takdarak da ito'y nga inaramid ko. Adon tinaurnong ko iti bangko. Jakmot ngamin gasgastusan dagitit itad kanyak ni Arnulfo. Tunggal agsarak kami. Pakawanan nakjus ko. Naglibakak ka ni Nanang. Amok asaan ang nagsina da Arnulfo kan ti asawa na. Isa masapul nga aging gaadipay natakwatan ti asawa na ti may papankada kami. Urnungak amin nga ititad na kanyak. Amo kadak kalabasol ti aramidak. Masapul akong patak iti patadam. Saan ka makaurnong no ti sweldo klaang iti pagtagilakwan tinamnamaak. Galante ni Arnulfo. Amin nakidawag. Ititad na. Ngam amok nga paman ang maduktalan ti asawa na ti maipanggap kada kami. Maikula sa yakton. Iso nga aging nga awan pa'y ammo ti asawa na. Urno nga dagiti ititad ni Arnulfo kanyak. Oh, apay nga da ka, Arnulfo. Kunak no nagbiyahe ka. Diyak kaya tumapan na di ka kadwat rin na. Ha? Ngam kasanon ti trabaho. Siya kon ti makamo. Kinasarita kon di kumpare. Impakadakan kan kuana. Ngam sa dino ti papananta. Ijay Cebu. Kaya ko ti ag-relax. Iso ang masabol akadwa Katrina. Manungal daw tangarod ijay. Mga no maamuan ti asawam. Oh, come on. Di kag danag. Nag-travel da kada kiti amiga na. Iso nga wanita dito'y pagilian tayo. Uray makalawas talaang ijay Cebu. Ha? Ngam kasanon ti anak ko. Kan sigurado adinak palubusan ni nanang ko. Awagam tulangan ita. Di ka nagawid. Gagatang talangan iti badom kana. Dagto mo pa ka sa pulam iti panagbiyahe ta. Umanurot kan Trina.
Di kag tanag, tasak di makamukan ka. Kasta mata ni ti anak mo. Sigurado ka saan ka malugi, iti isusurot mo kanya. Agiaman na kiti panangitulod mo manan ka ni Boy dito ibalay, Tonyaw. Awanan yaman na nana. Nakalidliday ngamin manipod idi saan ka nung agaw awid ni nanang na. Napanan ka din ni Trina, nana. Ha? Ako, Barok. Da ka no napananda ka dagiti amo na. Masapol ka no akadwada, iso asimurot mo na. Kasta ka din, nana? Mabayag pa yung hatasan to agawid. Ay, mabiit mo't siguron, Barok. Iso nga, ano sampay laang ni Boy, no kanayon ama pa ni Jabalayaw. Kababain ngam, kayat namot ngamin, ti kanayon nga umalati o di tabalayaw. Baybaan nyo lang, nana. Tapno may liwliwag na ti kaawan ti inana. Di kag danag, siyak ti makamo ka ni Boy. Ay da, hagyaman akunay kan ka, Barok. Kapilitan asumurutak sa dinuman ti pangawisan kanyak ni Arnulfo. Kasukat mo't dayta ti dakkel agatad nga ited na para kanyak ken ti anak ko manang Emmy. Uray saan akayat ni nanang ti aramidek, awan ti maaramidan na. Nito nyo mo't tinagserbi a para andingay ken ni Boy tunggal awanak manang. Masansan ti panagbiyahe mi ken ni Arnulfo tunggal awan ti asawa na. Banag a pagdandanagak met, tadyak ammo no anya ti mapasamak kadagiti masungad nga aldaw. Iti may sa agundaway nga ipapan mi iti resort, jak ninamnama a masurutan na kami ti asawa na. Gayam, nabayagan nga adabay-bayadan na amang palpaliiw iti asawa na. Nairanamot asyak ti kadwana iti daydi agundaway. Imbabain nak ti asawa ni Arnulfo. Awan apulos tinaaramidak manang. Tinasakit, kinabil nakpay, ngampulos adinak ingkalilis ni Arnulfo. Pinanawan dak iti resort. Kasta unay abain ko kadagiti nakaimatang iti napasamak. Kadyak napupuutan, adimtengak gayaman iti balay mi. Nanang, Trina, apay kasta tilangam. Apay nagita lema iti rupam, kan garumyad iti takyag mo. Nala, sober kapay anak ko. Anya tinapasamakan ka. Manungal daw nga awan ka. Itata nagsubli ka, kasta tilangam. Nanang, nasurutan na kami ti asawa ni Arnulfo iti resort na panan mi. Ha? Asawa ni Arnulfo? Di mo't ko naman nagsinadan kat adan ija abroad ti asawa na. Pakawanan nak nanang. Ngam nagulbudak tada kayo. Ay, pasensya ka na talaga nanang. Pakawanan nak ko ma. Oh, Kat,
Iso tinangaramid iti kastakan ka? Oo, nanang. Awan na aramidak. Naibabainak iti husto. Ado a tao tinakaimatang. Anya nga'y tinaramid dyan na laing alalaki. Awan nanang. Kaslawan anyaman na pinanawan da kay resort. Naimbaglaangan. Tadan kwartak ngayon tad ni Arnulfo. Sakbay ti panagawid mi kung makabigatan na. Iso ti naramat ko nagawid. Daytan, jay bagbagak anak ko. Anya nga'y ita, na ibabain kan iti husto. Pakawanan nanang. Amo ka na leksyonak. Gapoy iti sana nasaya at nga aramid ko. Ikarik, santo na maulit. Mabainak pa'y kit tinasumango ka ni Boy. Amom ka de akanayon amalmal day di anak mo. Naimbaglaang tada ni Tonyo amangan andigay kan kuana. Kanayon nga isuda ti agkadwa tunggal awan ka dito'y balay. Ang mababawi ak, nanang. Saan pa'y adala daw ti amin anak ko? Amok anak kong laapan laang ti panunot mo. Gapu iti ayat mo agumin awa kayo iti anak mo. Gamsaan mahit anasaya at tinasumok mo. Mga baruanan ka man anak ko. Lipatem anyaman tinapasamak ka na kayo iti dayjay alalaki. Nanang, anya ti napasamak kan ka? At ka di kinaapam? Apakas na tilang nga masimang pati to'y balay. Awan na ito anak ko. Di nakpagdanagan. Basta manipod ita, saan ka napanawan. Kanayon ako nga agawid dito'y balay. Agpay so nanang? Saan ka to namaturo kiti sa balay? Uwan anak ko. Nag-resign ako niti trabaho. Dito'y akpay laang balay. Aging ka iti makasapulak to iti sa bali a pagtrabahowak. Hey! Saan lang na ni Uncle Tonyo tikat kadwak? At dakan tumatin nanang? Among nanang, kanayon na kamatadamagan kanyak na Uncle Tonyo. Ha? Makitak pa malidlidayan tunggal malagip na ka. Ay, kasta ay anak ko. Sana bali tada akon. Kanayon naktumatan ang makita ni Uncle mo Atonyo. Kaya't kumatagyaman kan kwa na. Gapu iti panang tartaripato na kan ka tunggal mapan ka iti balay da. Nakapasyar ka matrina. Pasensya ka Antonio. No siya konti may di ti balayo. Nabayag nga inuray ko ti panagpasyar mo iti balay. Ngam di ka matlaangan mauray. Diyak namin kahit di makaistorbo iti panagin inanam trina. Apa yan ay sarong ka? Kaya't ko kumatiagyaman kan ka. Gapo iti panang tartaripatom kan ni Boy. Tunggal umay di ti balayo. Trina, napatag kanyak ni Boy. Isang aramidak ti amin para kan kwa na. Apaya, kasta ti ipakpakitam. Kan iparpariknam kada kami nga agina. Agsipod ta napatag kayo nga agina kanyak. Idipay. Mabalin na di mo nadlaw. Noan niya ti kayat kong iparipirip. Gapo ta makumikom kay ti sabali abanag. Tonyo? Amok ti amin maipapankan ka. Amok ti napasamak kan ka iti kalabas. Amok no apay amasansan adi ka agawid iti balayo. Nga iso ti pun ti pagladlading itan tanak mo. No kasta. Nakababain kan ka Tonyo. Nakababain ti inaramid ko.
Maawatan ka, Trina. Awan ang yaman na tinapasamak kan kay ti kalabas. Importante, nagbabawi ka ket inidyamon ti madi nga inaramid mo. Tonyo, Ket kayat ko ngay baga, nga daak lang dito'y para kada kayong agina. Idi pa'y nga impatag ka, agraman ti anak mo. Amok nga agpaspasan na ang kapaylaan gapoy tinapasamak kan ka. Ngam nakasaganak nga aguray. No kaano nga ilukat mo tumanan ti pusom para iti sabali nga ayat. Anya? Isodyak palagpakpakita kada kayong agina. Tapno makapagpanunot ka. Ken tapno malipata mon ang mamimpinsan tinapasamak kan ka. Saan? Pangaasim. Kasapulan da ka. Ha? Kasapulan ka. Tapno adamang bayabay kanyak ang mga barwanan. Kat agyaman nakitiki naman nakaawat mo. Tonyo. Kasta ti kinapatagyo kanya nga agina. Ket namnamang madi ka panawan ka dagiti panawan akasapulam ti kaadak. Ikarik dayta, Trina. Tinungpal ni Tonyo ti Karina, adi na kami baybayan iti anak ko, kadagiti panawan a pagbababawyak ti madian na aramid ko, manang Emmy. Kanayon nga addaan nakasuporta kada kami nga agina. Idi makita na ang nakailiwliwag akon, ininot nga imparik na namanen tinalaos a panagayat na kanyak. Agingga, idi nagpudnon kanyak. Sa anak matan ang nagsayang iti panawan manang, tadyakon kayat a mapaluspusan pay, tikas kanitonyo. Inaklon ko nga rod ti panagayat na, kat kasta unay tiragsak ti anak ko, taidi pay nga imparik na ni Tonyo ti pamatag ti maysa nga ama kenkwana. Itamanang ururnusan min ti amin nakasapulan iti panagkalay sami. Pudno unay, ano napasnak ti panagbabawi, adda parabor amagunod. Agyaman nak unay iti Diyos, taimpaayan nak iti may sa alalaki, anagayat kanyak, iti laksid dagiti nagdalanak. Ken nangibilang iti anak ko, kas pudpudno nga anak na. To'y pagayam mo, Trina. Pagayam ko at Trina, pudno ti kunam, ano si pupuso ka nga agbabawi kan agkararag ka iti Diyos, pakawanan na ka, kat ipaayan na ka iti parabor, adi mo pulos namnamaan. Awan perpekto iti daytoy alubong, amin tayo kat agbidot, ngam adda panawan ti panagbabawi, akas iti inaramid mo. Kablaawan kayo iti umadanin a panagkalaysayo kanitonyo, kat kararag ko ti aglaplapusanan aragsak para iti buklan nyo a pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubos
Jesus.